Kampai le. Galo kariu lou ho, api mo na. Liangmei viewers le guam tuang tha. Tiu i zo ni de, naliu di tiu kai lo. ꯅꯣꯏꯅꯁꯨ support ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, subscribe ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯒꯤ shareꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, commentꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ꯫ Rui zan ko chicken feet tu ni le he. Ti guak zan la rui zan na, rui zan guak zan. Ai tuang favorite curry. Atuang favorite hu season de kumna. Nguayna ta ga Liangmei zingbangc, asai a ni niw tuang mukbang part 2 ai le kazauh na ni. Chaibung le sdap ti the, khou a gan ta briefings lap ni. Rui tan the, guak zan the, kum thang tha kai hang rui phung gutmei, pan nai ni. Pan nai the, kum thang tha kampai thu le suakmei hei, kum thang tha hei rui na, guak lei le, guay gi le, gan plu tam hei, kaman kung hang a de khang ho song pulou tu ni hei kum zar na. Tu chui o ni, tu chui mo gam ni, na zau chui na zau lo ho, come on, let's enjoy. Oi. Kan sam gan, pan nai gan kyo ha. Hei, Miss Paikong tuang favorite curry si. Okay. Chicken feet. Chicken leg. Aha. Oi, tan kyo he he. Oi, loi. Parau si gan nan tam. Karau kha siap ri lam na. Nap tu gat nga zan sen na tu ni ma sa ya. Nang ban tu ai lang la so kai tang lai mu ke sai tu mukbang. Sa na nang mo le hak. Ai na gok tha the, gok tha le gok tai. Ui, tam tuai na. Gok kalung na tung, kadai. Kadai. Gok rai. Tam na. Hai bina gan dian nui. Hei ni kaman kong hang a dun ko tung da, ro ko tung da. Oi, ki tam. Wa hei a. Kundi hang le phung wa mei oi ki hei a. Tu ai tung de order sini sa sula da gai jo. Nai tung oi ki factory oi. Oi ki order sini tha description khou link thalou ne. Phone number add lou na khou ta ni. Oh, panai ho, tuan tuan na. Panai ho ram ko thau mo. Kuk tha ram tu ga. Kampai thu rui na. Oi, kampai thu tau ma ha. Kampai thu rui na di ma mai tuang. Kampai thu. Kampai thu na ram ni. Pan nai le, kampai thu gan. Pan machiang. Pan machiang le. Ani kampai thu lu do do na kaya. Chak. Sita. Overcoat piu thau kha ni. Kampai thu tu pun he. Pei kum kampai thu tu tan ne, tu tan ne na comment khou atu photo tha kulou khou tiilou bang e ye. Kampai thu at least rikdai kum dau tu diu de. At least 40 ma tu diu de. Tu ai ngam ga. Pakhat. Ai na tu ngam ma. Kampai le. Galuak kariu lou ho, api mo na. Hoi, galuak na tram na. Ai galuak khung mak kha ke. Galuak kanai kampai. Kariu na tu lou ho. Pi lo so ha. Galuak hau kum na tia. Wa ne ha. Charing ram tu wa. Bun nui na ka zang ha. Bun nui da tu wa. Hau kre, hau kre. Just in case, Liangmei viewers la guang tuang tha. Tiu i zo ni de, naliu di tiu khai lo. Next video leng de tiu khai lo. Liu comment box ga di rau khai sw lo da ni. Zemei la ho sa tha. Tiu bam me. Tip tiu bam me. Tu bam me tam ta nia. Luai tan tu bam me. Mrui zat tiu bam me. Kabak zat di tiu i de. Mrui zat. Hai tu bam me. Mrui. Mrui zat he mrui. Mrui. Kata. Wa katam me. Ha? Rui ta. Ni ka sa ni sa mit sum. Just in case, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ mukbangꯁꯦ, ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯝ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ, ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯩ videoꯗ, ꯃꯊꯪꯒꯤ videoꯗ ꯀꯩ ꯆꯥꯕꯤꯔꯛꯎꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ comment ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, YouTube channelꯁꯦ ꯅꯧꯅꯁꯨ ꯍꯥꯡꯕꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯅꯣꯏꯅꯁꯨ support ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, subscribe ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯗꯒꯤ shareꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣ, commentꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕꯁꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯣ, mukbang ꯇꯧꯔꯛꯅꯕ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯣ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ Na bu tu gai tram he zat lo na tu kani di he. Tam kyo. Nang tu gai he ke. Gan tu gai. Kana nai mei tu gai na. Hau kre, hau kre. Ngam lo. Hei rui nung mang kha nui, nung mang kha mana ni sina. Tadabadi natte. Carrots for my eyes because I have a bad eyesight. My vision is not good anymore. Phone yam yengbagi, phone zau gai lam na. Amni kabiu ngam ha. Namaste la na loi. Namaste, khurumjari la tia. Kalumme na. What is it like? Pork, Guay, guak ta tabui kau bo Hindi ha. Kunui, tusi ha ka. Tusi. Pui le tu kan. Sarin ram tu di ha. Ai ho. Kunui tan tu kai ma. Guak zan na tu tina, apa guak zan tu ni na. Second page, em rai he, na guak zan tu di na. Guak zan tu nai. Rui zan khou chicken feet tu ni le he. Ti guak zan la rui zan na de guak zan. Ai tuang favorite curry. Atuang favorite tu season de kummei na. Na khat de klai dap ni a. Favorite, favorite tu guak season de aho. Tiki season ho rare swna tu tau ni sa. Na si nim pan. Mu na ning. Ai lo trak nai kum ta na. Lau pun da. Le. Season. Season tu ha ni nga. Season tu ha ha. Tan na. Ha han, Python ngan tu ha le ha. Python tu tau lo mu ka ke. Tu ha le ha. Tau tu tu zalo ni na kanung ka zok lai gan tu ha. Waral ta ni. Ka zok lai gan tu lo the. Aho pure Naga, pure, pure Zeliangrong, pure Rongmei. Kati tu mong mei ga. Lou ni tu, harui ni tu. Aho ni. Hei tu ya. Pui. Muffler nung ta ta thai da. Perfume la ta. Mami orange ta. Local na. Local na favorite. Local na boy da. Rin bini nga. Batman ko ta. Asa ma thing lui tu ma. Muffler kap mi ta. Hai si muffler kap ma. Hai tau ho. Ngau lo tu tu da. Aha. Thing lui tu ni ke ho. Local na tu de, leng tu ko ni. Gay lang na. Aha, pura vegetarian da, zang kan tur mua. Aha. Na kha da. Thing lui tu tan kan ni de ha. Zat nang tu kan ni de ha. Zang kan tu za zai re no na se. Bon pa pa zang kan tu dam na. Ko me. Hiang kan ni se ni tu ma. Sa nga cha de. Chicken kumba. Nga. Fish kumba kha ta ni zai sia. Sa nga cha de la na chicken. Ai zai se. Ai sa nga cha de ba. Ina cha ri se. Chicken kumba, fish kumba da. Ai so ni. Sa cha de. Lek ma sua. Nang kuk lai tam tu sa. Kung lo ni ke. Kulai. Kundi na kung lo kulai na. Tina kang mai na ha. Kundi hang pure organic. Lau puk, lau puk tum ha. Tuai na. Kai na. Tuang cousin rui na lan lou mei the. Kuk lai lan chui pui the. Helena, Helena pan mai. Ko ha na, Helena pan mai. Helena, galau pan na tuan he kulai. Wa ha. Tiang ning gan gai, wan ke gan gai ke te pa kuan ha. Pan mei lu the, single, pure single di he kumei a. Aniu, kahewmei nai nang kani Facebook, Instagram ni check lou nung e. Pan mei lu. Tau dum de ni tuan nai. Tau dum dum na kan mukbang tang ni di. Tau dum dum na. Nguay ni nge ni tu, nai tu video zau na, na tu gai na tu lou o. Tu rai tu ti no. Ai, ha? Carrot tu ni, ha? Rai ni bo. Rai. Buk zan. Ko ha, ching na, ching na. Acha, panai ngalam ba tu ho. Pai tu ni. Pai tu nen pat na, ti nam hau mai ma ha. Tai ma. Mukbang tu ba ban na. Kaya sa te ba. Hau kre, hau kre. Mathang tu si dei hen hen na, ahauba thung bi ro, mukbang di dum tau bi. Mathang ni tharoi thung ba. Octopus. Octopus seafood tuang ni sw guang dat me. Khou ta ni, zau lou khang, mona stay tuned, wait for our video. Guay ta thun ku he, anei niw tuang video zau lou makhang ta. Ai a, zat ni sw rin ram tu de he sa e, kumna ai upcoming music video ni nai mi zang rui na, tu tu lou kai ni he ki, abung hu padik zang e ki. Mathang sam kiu, dating ni sw mak, na nuh mak, sw mak, tha nuh mak, twmei zang rui na. Sam kiu, nuh hang a pa la tini hawai la ni zang rui ni, nuh ni mei kang gu la ti ma hom zang rui na. Ana ko hei tu ngam khe, muat na re kuak lou pu tho, twna sa la ni tuang the mukbang sw na rap tu thay ma nga. Na ku ngam ma nga, tu bam ni zang sa la kha kha lou tuang the. Atuang music video ni pat te, pei kung pa mei tuang YouTube channel ni subscribe sw lou tho. Kumdana, hei tuang, mukbang tuang sw bammei tuang channel hei Cham TV ni. Hei hei mu na na Cham, Cham ni. Muguay na rui na taw zau lou na bammei tuang, mukbang sw lou na bammei tuang, hei tuang channel hei ni Cham One TV ni. Hei ni muguay na rui na subscribe sw lou ho kumna. Pu video hei ni share sw lou ho, like ni sw lou tho, comment ni sw lou ho, gaymei simei feedback tiilou ho, kaimei ge. Sam kiu nangniw lungning khou tabui sw lou tha gay ran za twmei content gay gaymei ni nangniw tuang creativity nai ning e, nangniw tuang creative swmei tuang content ti sw lou nimei ta ni ho comment sw lou bu tho, nang guay ta zang huay dam tuang the. Kaluai na nang guay ta thuan ku the. Love you all. Stay tuned for the next video. Bye bye. Bye.